Fenomenal Elena Martín con su interpretación Sonrisas y lágrimas y Memories del musical Cat. Bueno, volvemos otra vez a Fran Braña. Nació en la Puebla de Allande en 1934, cuando el cine sonoro estaba imponiéndose definitivamente al cine mudo. Muchos actores del cine mudo no hablaban bien y muchos actores del teatro no supieron tampoco amoldarse a las nuevas exigencias de una cámara. En Asturias, muchos cines no pudieron adaptarse al sonoro y siguieron proyectando cine mudo. La producción asturiana en aquellos primeros años 30 de crisis decayó por los excesivos costes que suponía hacer cine hablado, y el paso del cine mudo al cine sonoro fue todo un acontecimiento, provocando reacciones de diversos tipos y cambios en las actitudes. Para ir al cine sonoro había que estar en silencio y no hacer el más mínimo ruido en la sala. Buenas noches, amiguitos. Buenas noches ante todo. Vais a daros quietecitos y tanto retiro. Siéntese el que tenga asiento y ahora con mucho tiempo del cine os va la ley para matar la política. En eso estaba pensando cuando va acércase a mí un fulano que iba dando papeles por aquí. Hoy noche a las 7 de en el Cinema Novedades estrenase la película de tiros y puñaladas que al parecer se titula De amoríos y de guay. Y en sin parar de pensar, voy al cine, dicho y ves, así la que se mandar, y al cine me fui derecho. Llega ya, y en un ventanuco, estaba una moza metida, y era tan piquiñuco, ¿por dónde se metería? Y dice la taquillera, pa' general, bien quisiera. Afracó en la entrada un mentecato que llevaba el muy mangante, galones, gorro de blanco y uniforme de almirante. La luz del salón morriosa, y quedamos oscuros, o la movía con dioses, o no pagaron razones. Y después, en un gran telón, aparece aquella fiera que al derrar aquel león entró mi raspero. Tiro bien y tiro va, vienen los indios navales, armando su zaparrancho que vaya truenos y rayos, que no se regalan tan ancho y todos los indios más tarde. Volviéndose para la mocina, pregunta ahí, ¿qué hora hay? Y ella dice, cariñosina, mira el reloj de pared. Aquel reloj ya marcaba las 10 de la noche y pico, y el tonto de mí que estaba más tranquilo que un borrico, pero si a tesores marchaba el último bus, Benito. Y más en serio que el viento, salí de fina momento al llegar a la estación. No encontré la explicación, pues era las 7, ¿o? En el cine aquel reloj adelantaba, pensé yo. El cine tiene un gran invento. Dirémoslo de verdad. Pero no gusta este cuento de que hay tanta oscuridad. Y hay cosas, y yo os juro, como los novios que había, muy suntinos, pero oscuro, y un cero vegetariano. Un escrito a las empresas mandaba, para mi opinión, tenéis las luces en ceses para cuando hagáis la función. No se pagan menesteres que se salgan del guión. El cine, mudo o con palabras, lleva a prestar atención. De un tesoro, cosas nuestras.
sacáis vuestra conclusión. Deseo vuestros mercedes un ratín de diversión. Excelente nuestro actor Adrián Zamanillo y su interpretación del monólogo en asturiano Pachín y el cine sonoro, escrito por José León del Estal en los años 30. En ediciones anteriores del Festival de Cine Asturiano, el premio al mejor actor fue concedido a Paul Naschy, Carlos Chamarro, Guillermo Valverdú, Antonio Resines, Gonzalo de Castro, Celso Bugallo y Jesús Pardo. Los nominados al premio al mejor actor del 8º Festival de Cine Asturiano son Javier Almeda por Lo estipulado, Fernando Amado por Hasta el fin del día, David Cabal por Un contrato extraño, Daniel Cabrero por Hasta el fin del día, René de la Cruz por Machine Wars, Ricardo Jordán por Hasta el fin del día, Eduardo Santos por Hasta el fin del día. Y para entregar el premio al mejor actor, contamos con la grata presencia de la actriz y bailarina y coreógrafa Ángela Fernández del Rey. Buenas tardes, noches. Bueno, primero lo de actriz, estoy esperando que llegue un Almodóvar asturiano para que me contrate. Coreógrafa y bailarina, sí, toda mi vida me dediqué a ello. Estoy encantada de estar aquí, y más por ser asturiana, como la sidra, y encima en Oviedo. Cuando me llamó la directiva para decir, Ángela, ¿quieres entregar este premio?, me encontré, bueno, súper orgullosa. Así que nada, deciros solamente, os recuerdo a todos los directores que estoy aquí esperando una buena película. Pero como esto va de otra cosa y tengo que dar el premio al mejor actor YEPA, tranquilos, si no salís no pasa nada, tengo yo algo para contrataros. David Cabal por Un contrato extraño. Soy camarero en un camping y que no sé, es un placer estar aquí y que me hayáis concedido este premio y nada más, que lo paséis bien y nos vemos luego en la fiesta, ¿vale? Gracias. Queridos amigos, muy buenas noches y bienvenidos una vez más. A continuación, todo un mago del humor. La
transformación de un gran actor. Una personalidad arrolladora. Esta noche y unas cuantas más, la puesta en escena y el humor tienen un nombre propio. Señoras y señores, amigos todos, con todos vosotros, Di Carlo. Bienvenidos. En el desorden de mi camerino, en la angustia del último momento, en la soledad que antes de salir al escenario se rompe, he dejado todo mi temor. Ahora ya no soy mía, les pertenezco. Cuando salgo al escenario a cantar nuevas canciones, voy haciendo el inventario de mis propias emociones, y la gente que me mira pensará: qué buen artista que contando una mentira puede llorar en la pista. Cuando salgo al escenario, ningún dolor se me olvida, porque estoy narrando a diario episodios de mi vida, y la gente con su aplauso premia bien mis sufrimientos, creyendo que todo es falso, que soy un buen cuentacuentos. Cuando salgo al escenario y sé que tú estás presente, aunque haya un mal comentario, siempre me miras de frente. Cuando salgo al escenario, para ti son mis poemas. Tú elegiste mi vestuario y programaste mis temas. Contigo todo comparto, nuestro amor no tiene horario. Yo soy tu amante en mi cuarto. Y cuando salgo al escenario, contigo todo comparto, nuestro amor no tiene horario. Yo soy tu amante en mi cuarto. Y cuando salgo al escenario, que se quede el infinito sin estrellas, o que pierda el ancho mar su inmensidad, pero el negro de tus ojos que no muera, y el canela de tu piel se quede igual. Si perdiera el arco iris su belleza, y las flores su perfume y su color, no sería tan inmensa mi tristeza
como aquella de quedarme sin tu amor. Me importas tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú. Me importas tú y tú y tú y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela que me llegan a desesperar. Me importas tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú. Me importas tú y tú y nadie más que tú. Me importas tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú. Me importas tú y tú y tú y nadie